Agartala Don Bosco Peace Center ni luajima bai Kokborok Writers Forum Motha tei bijap phiyokmung panda khlaijakha chasalo. Panda phai manjakha Kokborok Hukumu Mission ni achukphang Narendra Debbarma, swikwrwng Chandrakanta Murasing, rikari kwrwngjwk tei kanmung chumung hukumuno pirnai tei swikwrwngjwk Dipali Debbarma. Mokolni sak nainai tei swikwrwng Doctor Bijoy Debbarmano karwibo Kokborok Writers Forum no songchanai tei Aitorma Kokrwbai bwlaini komthingnai Binod Debbarmano karwibo rwngnok kotor tei rwngnok yungo porinai tei porinaijwkrok. Pandao kokno thangwi Aitorma Kokrwbai bwlaini komthingnai Mwchang Binod Debbarma Forum ni nangkukmano sawi khwnarikha. Khai tongo, koklop, rikari, chwrai kokrwbai, koktang, bo maikoke, aboni logi mamita kokrwbai. Ar hambai, belai khe hambai, chwng tabuk phiyokmani panda songchalaikha. Chini tini no pandao tongnai, chini swikwrwng Sir Biplab Debbarma bai swijak bijap yakarwi rwnai pandani bisingtwi. Tei puilani je panda bwtang Kokborok Writers Forum, jera chwng o jagao chwng chenglainani hinwi chonglaikha ba kok yapharnani hinwi tini je panda chengmani, abo ang kisa thaisa thainwi sai khwnana muchungo chini okra chakra borokni khe hamari sanwi jotoni chubachu mannani bagwi ang oro o kokno narwkna muchungo. Kokborok Writers Forum hwnwi chwng omoni kha chongmani wngkha, chwngni bising kwbangmano swikwrwng tongo ba swilai tongo, kha bachalai swilai tongo, hai phano mungsa mungsa kebengmung tongo, abo jotono sai mano. Chini jara swikwrwng, swimani line o, hapharo tongnai borok. Chwng tini Aitormani wngwi puila je Kokborok Writers Forum songchanani kha chongmani hinkhe chini o swinairokni bising je kebengmung phai tongmani ba juda juda chasari tlangwi man, aboni bising chini Kokborok swimungni hapharno tamkhe teibo warwi man, aboni bagwi chwng kaisa omo platform kaisa swnamnani bagwi kaisa thai je jagao chwng jotono je kha baksa, kha kaisa jara kha, bwkha miloinai samung tangma lainai, aborok hai jotono chwng kaisa bahai khe thansa khe phailai man, abono twi chongwi se chwng tini o uansukmani. Puilani ang sai khwnarok muchungo, chwng sak kaisa kaisa swilai tongo, bijap kari lainani hai lainani. Thanai bisini, taklai bisini bijap tero no nukjakha, chini Kokborok bijap belai khe kisa se phiyokjak sio. Mane nai nai bisi brum brum kisa kisa wngrwk se wngrwk phaio. Kintu swinai jotono swilai tongo, aboi tongo, kebo bo swimani pairi manya, hai wngwi ang release yakarwi manliya, boi phiyogwi manliya, ba ani swimani omo siming ya kho ang teisa swina muchung kho, ba onek somoyo tongo.